Gün içerisinde belki çok sıcak, birdenbire çok soğuyacak. Bu neye yol açacak hocam? Grip ve soğuk algınlığı. Şimdi Evet. istersen Hediye grip ve soğuk algınlığı için kürümüzü verelim. Şimdi burada 2 bitki kullanıyoruz. Birincisi, Nar çiçeğini de böylece, evet. Birincisi Nar kabuğu. Nar kabuğu. evet, 3 adet 1 lira, yaklaşık olarak 1 lira büyüklüğünde 3 adet nar kabuğu kullanıyoruz. O yeterli. Yeterli mi hocam? Evet. 1,5 su bardağı suyumuzu kaynattık. İçerisine bu kadar nar kabuğumuzu ilave ediyoruz. 5 dakika bunu kaynatacağız. Önce kaynayacak nar kabuğu. Evet. 5 dakika tamamlandıktan sonra içerisine 3 başakta karabaş bitkisi ilave ediyoruz. Peki. 3 dakika daha kaynatıyoruz. Kaynasın. Biraz daha kaynasın. Bu O 5 dakikayı dolduracak nar kabukları. Ondan sonra 3 başakta karabaş atıp ne dakika, kadar? 3 üç dakikada dakikada. öyle toplam 8 dakika kaynamış oluyor. Evet. Bu da gribe karşı önleyici. Çünkü antiviral etkisi de var. Akciğerin epitel hücreleri üzerindeki o bakterileri ve virüsleri yok ediyor bu. Yani böyle. Onları inhibe ediyor. Yok ediyor demek biraz şey. Yani onların aktive olmalarına engel oluyor. Nar böyle bir nimet. ben bunu nasıl yiyorum hocam biliyor musunuz? Kabuğu dışında, böyle 4'e bölüyorum. Evet. Kabuğu dışında nesi varsa zarı, şu beyaz kabuğu herhalde görünüyordur. Biraz Öyle. buruşturur ağzını. Vallahi hocam Seviyorsun. seviyorum. Öyle Tamam. yiyorum. Ya iki sebepten. Biri tembellik. Kim ayıklayacak şimdi bunu? Sağ olsun. Gerçi eşim sağ olsun ayıklıyor. İnanılmaz hızlı ayıklıyor hocam. Ben böyle bir şey görmedim. 3 Evet. dakikada pırılıp karı diyorum. Narı Evet. olduğu gibi ayıklıyor. Ama sonra zarının mutlaka yenmesi gerektiğini Evet. öğrendik. Baktım öyle olmuyor. Onun soymadığı zamanlarda ben bunu 4'e bölüyorum. Öylece yiyorum. Tuhaf gelebilir insanlar ama daha Evet. faydalı. Şimdi bak onu elinde tut, bir şeyi Tutayım anlatacağım hocam. sana. Bu narın içerisindeki tanelerin tohumlarını görüyorsunuz. O tohumların içinde kadınlık hormonu var. Östrojen hormonu. Bu dünyada bugüne kadar bilinen 2 tohumda var. Bir hurma çekirdeğinde, 2 nar çekirdeğinde. Şimdi bak Hüseyin, bu nar içinde yüzlerce tanesi var bunun, değil mi? Evet. Hani ilkokulda sorarlar ya, çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Nedir bu? Nar. Bana sorduklarında ilkokulda bilememiştim. Arkadaşlarım da benden alay ettiler. İşte hadi ya bir de çiftliğimiz var diyorsun, bilmeceyi. Onun için bana hiç bilmece sorulduğu zaman ben kulaklarımı kapatırım. Hiç ilgilenmem yani. Çünkü bir yerde aldatmaca var içinde. Pek aklınızı çalıştırmıyor size. Her neyse, bak şimdi bu içindeki yüzlerce tane tek bir çiçekten kaynaklanıyor. Aynı şekilde karpuzun içindeki yüzlerce çekirdek tek bir karpuz çiçeğinden geliyor. İnciri biliyorsun. Evet. İnciri kes. İçinde yüzlerce ne var? Tohum var. O tohumun her biri bir çiçekten geliyor. Yani bu olay farklı. İnsanlar biraz düşündükleri zaman incir çok farklı bir meyvedir. İçindeki mesela bunun içinde 100 tane var değil mi? Tohum var narın içinde. Hepsi aynı çiçekten Aynı geliyor. Tek bir çiçekte. Ama incirin içindeki her bir tohum ayrı bir çiçekten kaynaklanıyor. İnanılmaz. Evet, böyle bir nimettir incir. Onu bir gün anlatırız. Hele o incirin o küçücük çekirdekleri var ya, Evet. Hüseyin, ne nimet var onun içinde ya. Ya Rabbi ya Resulallah, o küçücük tohumun içerisine nasıl bir kimyayı yerleştirmiş. Yani bir gün anlatırım onu. İnşallah hocam hafta tamamladık bu arada. Evet. Behçet Behçet hastası. kürünü, Behçet evet, için. tamamladık. Dut Günde ve kaç defa bu? Günde 3 defa, sabah, öğle, akşam, çok tutamayacağım, hatta hiç tutamayacağım. Çok sıcak, Sıcak. bırakıyorum. 25 Evet. gün boyunca uygulanması. Bu arada artık soğuk algınlığı için kürümüze herhalde karabaşı atma zamanı geldi. Evet, 5 dakika tamamlandı. 5 dakikadan sonra içerisine 3 başak karabaş ilave ediyoruz. 3 dakika daha kaynatacağız kısık ateşte. Ben onu içerim bitince. Hocam. Tamam. Yani Yani. en son bana o üzümü içirdiğinizde
Siyah üzümü. O enteresan hakikaten. Evet. Peki. Yani mesela o siyah üzüm, çekirdekli, Evet. taze siyah Evet. üzüm değil mi? Şöyle bir avuç blenderın içine atın. Çocuğunuzun iştahı mı kapanmış? Yemek istemiyor mu? Hemen O, blenderdan taze üzümü, beyazı da olur ama en etkilisi taze siyah üzüm, çekirdekli olacak. Bak ithal üzümler olmaz. Onların çekirdeğini çiğniyorsun sakız gibi. Yani mor yok. olan da olmaz değil mi hocam? Mor üzüm var bir tane. O da ithal. O ithal olan işte. Venezuela'dan geliyor. Karıştırılmasın diye soruyorum. Evet.